Tubin itu nok bukri bele. tabok norok tunani main kok khana gari norok tunani sengno sa sahor ka kaisa pano kol dak khaika sengta mako sarak nai sade enggak apungo to nini bo sai to nogo tong bele bo to ayang bombay tower maya jaga ya bele nogo sible bo sengno sahor mam bele Bola kaisa to kol khai sai mam bele nini bo sai si tiket tan nai bo si tiket tan de na hinga sengno to sai man bele tini le kol khai to sai ri mam le tini phai si nai nai norok information dari ka kok sade norok sa sahor ka sengno no information kai cheng khai kang bele na call si khai le base na call te khai ke ba. seng sai si mai ba norok sengno kaisa da kol khai sahor ka enggak kumui bo to saiman bele seng khana thana ni ahai erai hinai to saiman bele bo kuno saya bele enggak nang tiket tan purupana to nang sengno sahor tiket ta confirm ho sai ma bele dala nang borok khana phaise nai tiket fan ho man so te kok sang nang jar tabok sengkhai manjagya seng sitei bo samong khai thangnai samong khai tongnai seng sitei bo nini bo sai si sengno complain ri ma hayeng tong rang khokja pon ma tangya pho mang rang ma lekhaya pho a dino sonjana song no ganti si asuk lai lekhalayo tabuk phane sin nini bo sai go si ai ko ma tangya pho ma lekhaya pho soi pho doang to soyo go siwo কিন্তু নরক যত লেখাই নংবো 10 টাকা নোট 100 নোট 200 100 টা গাং 100 সইও নিনি বসাই বসাকাই সইও তুমি আং সিমি ধরো সাইসুং আং সিমি দা হিসাব খাইকেনা o hisab khata tong ma bele na খাতা তং khata pura kare ne kai saw khata tong paper dai ka ba kholok ji nang 나보 콜럭 자기야 abo jeng kholok jaya 너 제사파 너 nang ta ge salam sungo phung ICC je rang bag langai nok agu brok no ya masam kok se rang bag langai agu le thango tebo phayo tebo no to bi rang gone phayo obla jeng saimya je keba information ma ya mane je phungo kumi akon tlang man noni ang rang obo tamni tlang tamni hapai liya bo khana ka nok saga engke obo jeng saimya o obni sikang jeng rang gone kubi kok hede obni sikang rang gone kum kubi kong ta rugini no kong ta kubi kong ta sung tai rogini no rogini kaun ma khane tam no ngara thai tong nai ba tingkai bo ba phuro no moi bian kamai tong ma phap phai asek jeng na sing mane jeng dolai ni sok pai tong kha khoyo bo aguli sikaya ko sok pa ya ko rang bag langi bro 2-3 gonta thangi nai sin hole chemo agule nong ni jeno sok kenai las digi wa engke nong ni jeno mana sing kenale engke jenglai obro saimia non saka jeng je nong ni je biskang lik khrangade basai khrangade puilo je rang thigi mane o rang hisabe je jeng puila thigi man 3 lakh obo hisabe je total rikabo hede obo hisabe riya deba obo hisabe je rogoson obana jeng khok saban tang jaya ang dukho nang ma khai tabuk ni bo sai bahai ke ama haike kok no bo ta mo sawe ama haike sai man khang abo sibisi dukho nang o he sen taro aina nokol hisab khayable jo to hisab khai no 10 lakh kai no no kai phai ble inke ni aro kamama to sen sai mi able jeng sai me sen ni kwa taro ni no go kai phai ke inke sen to no tabuk dosri able tabuk nang no sen nang no sakama o no to dosri ya khoble na de dara nang skamago nang borjan obo hai kuno sayale no nang samani koksi sawseng tabung nang sama se answer khaje
nang bahai kai rang khok chapa na ma tangya ang bong ero thangai ma lekhaya abo se ang dukho nango aro khorok brai asu gai lekhalai nang bahai kai saiman kha nang grai hnei akong no sauna hai na aro 10 lakh ka mani abo kai nang grai de ba bahai akong no buji abo Hingke nang hake wan sona kese rangsi gona gila khamblasa. no kono kok Nang jot hingke jeng joto nang yakse joto se aro thamsa kai lekhalayo 10 lakh bo ma lekhaya po 10 lakh mengawa lang kalang thaga to ang nang thamon kurang boni ka ora 10 lakh silang terei bahai ka 10 lakh ang kai malai disi phai ka 10 lakh ora rang mang kai nei angka aro saisong lekhai seyo ang sudo sese seyo norok se goni bile ang seinai se bile ang bonong no sabi ni ka 10 taka 20 taka sang damo mang sabi angka nang bahai kale kerei hnei saka ba hingke nang bahake kering saka ba ro. bong Mas ma tengya khok chapan hangni saung. bahai ke saka ba nanga kok no opsa pa no mata ngen na bu to setang ni kong no sabi Hingke sikani kok sarita ro clear khe. kono sakang ni kok ya nanga 10 lakh no sao are goding tongo abo kono toro tabo khogui tongo na ang nijini yak bai 10 lakh ang rang receive mane khai ka hane ang bawa problem alia ta no dar ko saka ara 10 lakh ya abo nang sime da lekha ba nini bihik lekhawo ang lekhawo hen 10 lakh nang saisong da goni man ba aro joto pal khaise goni 10 lakh ngo nge nang bahai kale saisong matang ya hnei sai tongkha ba jaga mo misunderstanding wai kha যদি আদিন সংরান গনি পাই কাঙ্গা দুধ কা দুধ পানি কা পানি থাংলাই গম আদিন সে আ খর চিনি যতনি কতর বল আরো নং লেখা বুঝি খাদা আরো ন বেজল নং সসিনি do bezaleng kha tabung nang bahai amte ke masaka Bejalang kha paikha. ai bini mama ya ka dok lok ko posi ka rang thong hanai engka aga kisara pada khapla ka abo kisara khapla kana le engka bui bo komen nang nok kong hanal bahai ka bini a mana an bung te bos hai tong kha bini na sala hai chala hanai hen nang tabung omok se bahai saiman abo se sade nang bahai ke khok chapa na nang magon ya nogo ang bong nero thangai magon ya hanai bahai ke saiman kha hen nang saisong 10 lakh goni daman ba aro joto se bokisa ga goni layo nang bahai akok no bar sai tong ba kahantai মানে ক্লিয়ার খেনা নাং মানে তা আবার বড় বলং লাইখনা হিসাব বড় বলং লাইখা না সেটাং ni rang bo aro ta log ga saw bong mo phun thai ga rang bo bong ne aro ke sakang ni kono dalog jagya a puro borok paper kesak bai tuma aro kono dalog ya abo pura confirm no angpaya ani tai pun nong ni bai pun khamya kare do hamya kri ke nang tangai bunya am haike sai ma tongkha ba Nono main topic sana tha ke nono chun khana di dara nono saya bo saya nung bo sono saya nung tang kering go si oro hingke buito chun wan sunai ble hari bini mama si kri bo baki rang gonit langai rohon maka obase main nung oban clear khai de nung baki chun nung kri oro rang khok chaban tia omai samani o abo bom tei ko obase clear khade rang ro kono hijab thana naya chang ni ro ngai nang bahai kele sai ma oro ba kere gode ni baki rang ma tia bron gone bron kelang bron hijab khai saka nung bahai khai nang go sia ba sai chong am tei sai tong oi abo sang dukho nango bahai go sia ba na nó tao Sai bố tổng ra kết phải mình thế. bao lộc khá ấy nó đi đằng bữa xương ba cái nó call đấy khai cái sao cái đấy ra nó đi tên xong nó call đó khai cái tao sửa ra xong nó bố khai cái boi site bo ten sang sigalai tong khal pati boi kabang ma update chan seng nong ni kono update chan ka norong no khai ro kono patient tui ja khani no seng kono nó là call sẽ khai nó tùy đâu lại chừng sẽ tùy đâu lâu gì cũng nó ứng thang cái chừng sẽ giải man chừng này 너랑 둘이 꼴 가해랑 시작 나가 정보사 쿠시쿠시서 이 시작 자가면 분이야니 버랑 북으로 가고 밖에 못 보면 ai đó chừng đi call khai nó nó call khai chừng sẽ tam khushi nang seng ni bo saino koi bar saka phonok de ne phoda phonok a dino bo phonok ya abo ta sei ko de nei sawo nang sa saka pro sei na ma nang oro tonga de nei sa saka 64,000 phone ka nang swinya ka le ka ga nang ta sei de lo abo only ol nei nang sa saka Saya nang Syria nang abo ola abo sini Syria nang kuno Syria abo ole ola abo toniga de sao over hijab ta khai de o ma si clear khai si dan mo de kya no ta direct to sa no password na
Sengkai sekang bo Bangalore bo saya hisabri dihingkai dia. Sobo si sengkuno saya nable. Bini amani ni naro ni nengkuno hisabri wajah. Nengkuno hisab dari ka. Ni ekau ni nengri di ka. Bangalore asuk seng mani. Tei sanjana ni bini mama ni. Agoi bini amani. Seng nana norok no. Abo bong ni family ni hendak yang sasaka. Seng abon naya. Moji hab to habia neng to sana nang. He orang itu hisap kaya darah kena deh. Orang lah hab itu cuma hisap kaya. Dah mau penuh ya. Jadi neng sedih ni. Jadi neng abo olah tony ka deh tak kai ko deh ni saw na. Ilang lam suko tonai takut tay bukuk song norok video ni kilbu norok noi makna koroksa chini o tirpra haste wo lukurok no coba cuklai nai sorry koroksa jago korok nei engkang ke borok ini tangge esekai borok dukho nang jana nangkha borok tang kap kabui chini tirpra sal lukurok no borok ini sanane nangkha kokno phiaba obo jottono sabai sukrubui serai ke sawai khnarwano korok nei chini o tirpra haste wo bemar hamya rokno tamo khlai phatar haste wotlangai kaham khlainani bagai chubachu khlainai rok borok tini asuk kai chubachu khlai tongai se borok tiprasa khoroksa bai rang thokai chawo hnei bo tabuk social media wa viral khaijagai borok dukho nangjagai te lasi jagi borok kabui tongkha iku oborok belai khino saya tangai hinggang ke borok khorok nei chini otirpra haste wo borok simise chubanai Phiaba boy kebang orang pusat tongu. Phiaba boy cobaya. Borok enggak ke rang pusat keripano borok lukurok no hamza ke borok hamya no ba kaham khlanya ni bagi borok coba cokhlayo. Phiaba tini amose borok boy bai hamya hinjaka sajaka lasi mungri jaka abuni bagi borok tini live phayai borok mokol ni mukti roi klai borok tini live lukurok no okok no masaka. Phiaba je bemar klaijak anok nukhungni borok joli jakha tangi joli jak borok khai rang chau hnei phiaba borok rang chaya tamo hinggang ke kebang ma borok hamya sawai mano basaba kaham hini mano phiaba borok ama bojinani nang mani tabu khoroksa bukhuk chuk sonjana de borma bini mama hinjak nai khoroksa chubachu khlainai sorry khorok sang khorok nei borok no rang thokai sau nei social media wa viral khayei tau belai khen or nang laijak gangke obo rang saya tamo gangke je hinai rok borok ni abo bebak no saya klayo tangi gangke naiti no asuk kai suba chu khlaiei saya nengya kare phatar haste otlangai hamya no ba hamre de mano nei telang mani se omo hai kai tabuk borok boibe hamya hinjang nani hingke borok thang sogoi ka norok bo kisa wan sogoi nai di lukusong phiaba obo hai hinmarok belai khino saya kelayo tangai hingga hingke norok nogoi mangkhana phatar haste wo kebang ma borok hindi wale hindi te bangali hindi borok coba kelayo borok nok kebo a lukurok hidi hingka je a hamya hinjak nai family rok coba khlainya rok no nang rang thokai chau nang chuno rang khoksapan niya norok simi rang plango abo hai hinma den noka social media wo phiaba hinma nugya phiaba chini borok kin dong nai di 10-15 lakh rang no se omo hai kai thokai chalayo ahai chalayo nei phungse se ornangai iko bai si thangka je coba khlai tongnai borok ni bekhano sebai se baire rikha tei on next rogo kubuni borok bemar rok borok bai ke coba manai phiaba tini je khoroksa manai sonjana bini mama bono je chalak thokai himani aboni tino kebang ma borok ni live tabuk nosto mani chance tongu tangai hingga ke borok dukho nang jagai te bunyo coba khlai ang nei se borok social media already no buskango phai sai rikha tak sabo coba khlainai kubuni borok no khoroksa bukhuk ju tabu coba sanai tongo mo bai ke coba manai
borok already semai tangi rika tei suwa so khlai lia hanai suwa so khlai ka ngi no hamya hinjago nei borok tabuk bakha dukho nang jagi se suwa so tek khlai lia hanai social media o se khulmui sai rika sabu suwa so khlai sinai te tipra sa lukurok no aboni bagino je ora thokai chanak hinai borok borok wan sugi kongno sanani nangmani beba borok wan sugi babiano borok no kutuk paikha te hinka lasi murika borok no bakaisa dukho tong lei o dukho no bujinan nangnai tabutei bukuk song oma hairo belai kino saya tangai hingga ke je coba so khlai tong nai bo manti manyati bini je man sakbai bo coba so khlai tong kha jeng bono jeng bahai ke te kolok kotor khlai nai kuchuko karnai jeng bahai ke dongsanai abo se chin thani kaisa imang phiaba chini borok phungsaino sabai berai rikha kusuk kolok kotor khlai se bono jeng rohor maya ko khoroksa takuk pohor de borma bai tei khoroksa hanggai takuk bishal tirpura borok kuni asika lukas no suba su khlai tongmani phiaba tini lukurok no borok no bukha sebai jabra hoijatei hoiriwi rikha borok bai ke busai mannai tabu borok no busarinani phasi hingkai lukurong ni thani simise tei keboni thani ya hanggang ke tini video asakti no norok pai thak jora video no nai mon bagai norok buji ma kha khlayo sabuni chaya sabuni chakha tei norok pai thak jora video no nai norok belai no hambai